Phalsal aisugo themrang rok bai nok soksawi kwlangjak kha Mollika Ghosh mungwi khoroksa borok. Patimung Komolpur Mayasori Panchayat ni bisingo khopjak Ghoshpara amchaio. A salo hor nangmani bai deramungo kwlaikha 10 lakh rangmarini. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, phasal aisugo kisaswk samung sitra khlainairok Mollika Ghosh mungwi khoroksa borokni nok soksawi kwlangmani koktwma. A patimungo nok bisingo tongmani manwi khwnwino khobwi nangmani document rok khamwi thapla chakha. Patimung Komolpur Mayasori Panchayat ni bisingo khopjak Ghoshpara amchaio. Abo bai deramungo kwlaikha 10 lakh rangmarini. Paithago koktwma rohorkha police rokno. A koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thang sogwikha police. Patimungno rwgwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. তো গতকাল রাত্রে আবারও এইটার মধ্যে দ্বিতীয়বার fire has been set. তো কী বলবো, বুঝতে পারছি না। এখন তো, মানে, গতদিন কিছুটা জিনিস ছিল, ধরুন ফ্রিজ টিজ কিছু জিনিস ছিল, এখন তো একদম পুরোপুরি সমস্ত কিছু পুড়ে ছাই হয়ে গেছে। তো কীভাবে লাগানো হয়েছে, কেরোসিন ঢেলে, প্রচুর পরিমাণ কেরোসিন ঢালা হয়েছে। তো এখন তো দেখতেই পাচ্ছেন পুরোটা ঘর পুরো একদম ধূলিসাৎ হয়ে গেছে। কী বলবো বলুন? এটা কোন জায়গা? এটা মায়াছড়ি, মায়াছড়ি ঘোষপাড়া। কার বাড়ি এটা? এটা মল্লিকা গোপ। বাড়ির মালিকের নাম হচ্ছে লেট সুশান্ত গোপ। ওনার স্বামী মারা গেছেন, মল্লিকা গোপ, মল্লিকা গোপের বাড়ি। তো মল্লিকা গোপ ঘরে নেই, উনি দেওঘরে গেছেন। শেষ করে লেছি। বাবাই, এই বাবাই। Bureau Report, Chini Khorang.